dan assalamualaikum semuanya. Apa kabarnya hari ini? Bertemu lagi dengan aku di hari Minggu. Hari Minggu kali ini aku bakalan membuka Homemade Mystery Box. Juga ini ada kayak sampai sini. Tapi sebelum aku membuka ini, jangan lupa klik like, subscribe, komen, and share di bawah ya teman-teman. Dan hidupkan lonceng notifikasinya biar kalian tidak ketinggalan video aku selanjutnya. Oke, mari kita mulai. Kita buka ininya dulu ya. Maaf kalau agak berisik ya. Nanda suara adik aku. Udah selesai. Mari kita buka. Kita gunting ya teman-teman. Udah selesai. Kita buka ya teman-teman. Aku nggak tahu nih isinya di dalamnya apa. Dan ini masih ada solasinya. Jadi kita gunting aja ya. Kita buka aja gini. Oke, kita udah gunting dan ini isinya aku nggak mau. Oke, kita ambil satu persatu ya. Aku dapat ini kayak tempat apa ya, kayak tempat permen gitu. Nanti permennya ditaruh sini. Ini bisa nanti permennya taruh di sini, permen yang kecil-kecil, terus ditutup lagi, terus ini kak diputar gitu karena di sini tuh. Warna pink, depannya warna pink, belakangnya warna biru. Oke, next. Dapat kayak gini lagi, tapi ini beda, depannya ini warna biru, belakangnya warna pink. Oke, next. Yang ketiga, barang yang ketiga ada ini. Ini kayak untuk nandain gitu.
teman-teman. Ini kayak untuk nanda gitu ya, warnanya pink. Oke, next barang yang keempat. Barang yang keempat aku dapet ini. Barang yang keempat aku dapet kayak putri gitu, tapi ini putrinya tuh gak bebek gitu. Lucu banget. Next barang yang kelima. Aku dapat dinosaurus. Dinosaurus ada kayak gitu. Ini tuh kayak buat pensil. Di sini tuh ada lubangnya gitu. Oke. Next barang yang keenam. Aku dapet. Wah, ini bagus banget. Ini tuh kayak pulpen gitu. Bagus banget. Ada airnya gitu, terus ada kayak glitter-glitternya gitu. Bagus banget. Dan ini kayaknya bisa dipasang ke sini. Tuh, lucu kan? Ini bagus banget, bisa untuk dimainin. Glitter-glitternya, warnanya bagus banget, aku suka. Next, barang yang ketujuh. Aku dapat ini barang yang ketujuh. Dapat unicorn. Ini juga untuk pensil ya. Kita cobain ya ke sini. Tapi warnanya itu enggak serasi ya, karena ininya itu warnanya kuning, kalau ini kan warnanya pink. Serasinya sama yang ini. Kita copotin lagi. Next, barang yang ke-8. Wah, aku dapet pensil pulpen kayak gini lagi. Pulpen warna-warni. Dapat 2. Tapi yang ini kayaknya banyak kepanjangannya kayak gini nih. Ini coba kita pakai ini. Ini cocoknya sama yang ini. Ini cocoknya sama yang ini. Tuh, cocok banget kan? Next, barang yang ke-9. Barang yang ke-9.
ini kayak bebek juga, tapi ini kak pakai kacamata terus itu bulat. Lucu banget, cute. Coba kita pasangin ke yang warna kuning ya. Wah, ini juga cocok kalau ke warna kuning. Oke, kita lihat lagi apakah masih ada. Sudah habis ternyata teman-teman. Sudah habis ya, di dalamnya udah nggak ada apa-apa lagi, dan aku akan tunjukkan sama kalian barang-barang yang aku dapet. Oke, ini teman-teman barang yang aku dapet. Ada 9 barang yang aku dapet dari mystery box itu. Oke teman-teman, itu aja video dari aku. Jangan lupa klik like and subscribe, comment, and share di bawah ya teman-teman. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di video aku selanjutnya ya. Bye bye.